Хамд и шукр, благодарност му изразуваме само на Аллах Азза ва Джалля. Благодарност на бројните неизмерни благодети со кои не почестил нашиот Господар Аллах Азза ва Джалля. Салават и селам, мир и спас и благослов во овој мубарек ден, ден на џума, му испрашаме на последниот Аллахов пејгамбер и миленик Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, на негова честна фамилија, честни асхаби и сите следбеници на овој дин кои доследно го следат во добро до судниот ден и пот. Аллахума амин. Со помош на Аллах Джелле Джелалуху, со помош на наше скромно знаење, ќе се потрудиме да зборуваме за тема која, иако често пати размислуваме да зборуваме за добро, да зборуваме за позитивно, доста е негативно, доста е лошо. Меѓутоа, ако си човек пред се, а потоа муъмин, верник, сигурно не можеш да седиш равнодушен и пасивен и да гледаш она што се случува околу нас. И затоа зборуваме повеќе теми кои се критички теми. Критика прво за себе, а потоа и до вас. Може ли еден уммет да седи на собствена гранка и да ја сече собствената гранка? Може ли еден народ вода на што ја пие да ја матни да пие? Да врши само убиство на себе си и да го загрозува својот живот? Може ли еден проект кој коштал и вредел над 25.000 евра, да ние и наши синови и черки неодговорно, било пред наши очи или зад наши очи, да го нарушуваат, да го опустошат и да изгледа тоа срамно и опустошено? Дали фали свест? Дали фали вера? Дали фали воспитание? Секако дека фали. Секако дека фали. Да ти го рушиш еден вакуф Аллахов, кој е вложено и пари, и време, и труд, и кој представува бисер на октиси. Бисер. Бидејќи секој пат кој одиш во некој град, веќе луѓето им е здосадено од згради. Сака да видат парк, сака да видат зеленило, сака да видат фонтана, сака да видат душевен мир. Од згради више им е прекуглава. Зградите го стеснуваат воздухот. Сечење на шумата го спречува чистењето на воздухот. Човекот самиот е уништуваш на својата природа, а истовремено и на своето здравие и живот. Зошто ова ни се случува? Ние не сакаме да впериме в прст во ничие дете. Во ничие дете. Али одговорноста и кривицата е секако на сите нас, а посебно на муслиманската куќа. Посебно на мајката, која треба да биде воспитувач на децата. Вие знаете, и ние знаеме, и сме видели, и сте видели. Луѓе даваат илјадници пари и трошат сати, часови, денови, месеци, години да Аллах му даде пород, да Аллах му даде дете, да има дете, да се радува на овој дуњавок. А тебе Аллах те почестил и ти го оставаш на улица. Не му даваш воспитание и култура како да се однесува, како да го сака ова село, како да го сака своји комшии и својата улица и своите бавчи, плоштади и паркови. Валлахи, жалосно е ова што се случува со нас. Ова што се случува со нас е и пошироко. Меѓутоа, ние, за жал, секој пат сме спремни да ги кривиме другите. За нас е крив Израел, за нас е крива околината, не искам да спомнувам, а знаете за кого се однесува? Не. Овдека не дошол никој од надвор. Да не спомнувам имиња. Кога се наши деца, и едно дете ми рече, оđа ти не знаеш, тука доđа ти полно девојчиња, не знаеш шо прават. Не удуби, Аллах да чува. Добро,
Дали овде кога доаѓаме ние само да клањаме и да се формираме како луѓе, или само да правиме физкултура, вежби, да ги зајакнуваме наши мускули, клањај, бегај. Или имаме некоја одговорност пред Аллах азza ва џелле. Ја зборував намерно за стари доле. Никој пат не зборувам без цел. Се имам некоја цел со која сакам да постигнам, али успехот не е во мој раце, во Аллах азza ва џелле. Аллах во Куран кога вели: وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, Сура Ал-Анкебут 7 ајет. И им порачуваме на децата да се однесуваат добро кон родителите. Да, тоа е факт. Меѓутоа Аллах претходно вели во сура Тахрим 6 ајет: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا. О верници, чувајте се себе си и вашите фамилии од джехеннемски оган, чие гориво ќе бидат луѓето и камењата. Па улемата, Ибнул Каим ел-Џаузи и други велат: прво, родителот е должен кон детето, па потоа детето кон родителот. Ако родителот не може да се замисли, дете да пцуе мајка, тоа века го гледам и го слушаме, како дете е тоа, како си дозволи ти на тој степен да паднеш, Оđe не ме слуша дете, како може да не те слуша? Ти го раниш, ти му купуваш, ти цел ден седиш на фасада, онам обесен, и дете му носи жадење, пиење, му купуваш најдобар телефон, и не те слуша. Не ја барај кривица од деца. Вели Имам Газали, вели децата се како вода. Ова вода можеш да посипеш во чаша и да биде чиста. Можеш таа вода да фрлиш во прашина и да стане кал. Ние што правиме со наши деца? Ги чуваме чисти, бидејќи децата се раѓаат чисти, со чиста природа, рекол пејгамбер саллаллаху. Куллу маулудин юладу алал фитра. Децата се раѓаат со чиста природа, чисти, табла, бел зид. Потоа ние, наши мајки, наши татковци, наша роднина, наша околина, пишува на таа табла што сака. Дали ти некој пат дете си го земал, да рече во џамија, дојди седни до мене и слушај го што кажува? Дали си го земал дете, да му речеш пред да седнеш на софра, изми раце, седни, рече бисмилля, јади пред себе, рече елхамдулила, кој ќе сретнеш постар човек на улица да му дадеш селам, дали си го седнал некој пат така? Па не ме слуша дете, не те слуша, може почнете да ве бијат, нешто не слушат, да ве бијат, па тогаш ќе видите како ќе биде ал. Ама тогаш не ви се криви децата, ти си крив. Значи, кривицата прво лежи на мајката. Деши родителите или мажите обично се надворна работа, мајката е постојано во домот и таа е одговорна за оваа наша состојба. Ние кажаме зошто мајката, рекол пејгаме со селем, ел умму медресе. Човек поет рекол, мајката е школа. Каква школа да учиш во живот? И факултети, и Оксфорд, и Кембридж, и кај сакаш да одиш. Ако дома мајка не те научила да речеш бисмилля, не те научила да бидеш човек, ти нема да бидеш човек. Па макар било и експерт по научни дисциплини, доктор да бидеш на науки. Ако дома немаш ни воспитание, ти не можеш да имаш ништо. Ебу Џафер ел-Менсур бил абасидски халифа, роден 95-та година по хиџра, преселен Ахирет 157. Значи, тој е првиот век и вториот век од хиџра. Имало конфронтации меѓу абасидска и емевиска држава. И вика дошол да ги посети во затвор на емевиите. Значи, оние неистомислениците кои били во затвор. И дошол во затвор да ги посети халифа. И да ги праша, зашто жалите најпојче во затвор? Еве, се наоѓате во затвор, зашто најпојче тагувате? Вика, најпојче тагуваме зашто не сме дома во нашиот круг да ги воспитаме нашите деца и нашите фамилии. Ти зашто жалиш? Човек не е доволно на дете даде му пари, оди трчај, скокај, рипај, бе. Ние уништивме младината, бе. Наместо ние да видиме пример како да се однесува децата. Како да биде утре наша надеж, перспектива? Што можеш да очекуваш од штетници?
od drugiraši, od benađi. Što može dočekati ovaj umet? Kakva idnina će ima? Ebul Esved Dueli, jedan od prvite generaciji na islamot, jedan den gi sobra deca. Gi sobra deca. Koja sednal tatko da pravi muabet s djeca? Pa ne me slušat, pa ne te slušat. Koja si sednal da se neš deta ospitaš? Koja si sednal da se neš deta ospitaš? Sinko, ova rabota neće ni ovaka. Deneska tatko to moći deta to ga uči, ne uzubila, obratno. Namjesto učitelj da uči učenik, učenik ga uči na učitelj. I to je molči, znači nema sile, nema kuvet. Allah da čuva. Sinko, slušajte sinovi moji. Ja sam postapoval dobro kon vas i koga bevte mali i koga stanavte возрастni. Sam postapoval dobro kon vas i pred da dojdete na ovoj dunjalog, pred da dojdete na ovoj svet. I tije se čuda čega. Dobro be babe, aj dobro si postapoval kon nas, koja bevme mali dodeka porastame golemi. A kako si postapoval dobro kon nas koga nije ne sme došli na dunja? Reče sam vnimaval kakva majka vi sam izbral. Od kakov damazlak, od kakva kuća. Bideš i znam deka majka te ona koja će ve gradi. Majka te ona koja će vaspitova. Pa vi izbrav majka koja je odgovorna i svjesna. Koja utre, ti primjer imaš žito sve i go zemeš go frlaš na beton. Če nikne ne. Treba da imaš plodna zemlja. Zato da, treba da imaš ahirlija žena koja je odgovorna za deca. Ne samo da pije kafinja po malo, po komši da šeta po čaršija. Zato meni mi je žal da zborujem na ova tema. Međutim, veli pegam selnem u jedan hadis. Ovaj hadis je spomenuo vo izbor poslanikovih hadisa. Nego jam istražuvano koliko je vjerodostojen. Ali postoji, vallahi vaka pišuva. Ne ti je neprijatelj onoj koji se boriš na dvorešno sa njegom. Koji može da go pobediš pa će spečariš plen. Niti ti je neprijatelj onoj se koji boriš na dvor, te ubije pa stane šehid. To je ne ti je neprijatelj. Znači musliman niko pod ne gubi. On je vogaza što gi ubija, vallahi ne se za ih ubijeni. Allah bili vo Kuran, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. I nemoj da gi mislite oni koji se ubijeni, deka ti je se mrtvi. Ti je se ka Allah šehid uživa ti je. Vallahi uživa. Znači musliman niko pod ne gubi. Ako zahine, šehid. Ako pobedi, plen, pobeda. Tuku, koji je gubitnik, vika? Koji ti je najgolem neprijatelj? Vika, neprijatelj ti je onoj koji je izleglo tvoja ta kičma i te srami po svetot. Ko je što je izleglo tvoja kičma? Deteto tvoje. Deteto tvoje. Koje si go donelo na ovoj svet i si go ostavio na ulici da ga vaspitува. Koji vaspitува deneska deca? Naši deca deneska koji ga vaspitува? Džamija ne gi nosite, ne gi puštate, ne mi je gajle. Rijetko ima, vallahi, bilne i da došlo nekoj roditelj da dojde u džamija i da reče, ođa, detevo moje, kako je, a uči, kako je detevo u mekteb? A ja gućam za tvoje dobro. A ti da naučiš germanski, tvoje to dete, će opuštiš vo struga i će plaćaš kurs. Ili o 500 i 2000 denari da nauči germanski, anglijski, videći ti je potrebno za viza, ti je potrebno za dunjalog i pari plaćaš i go nosiš so kola i go zemaš, ovdje ka bez pari vo džamija, 3 pati nedelno ti go učime, ne dođeš da prašiš, ali ne, a plus mi je go učime, ej, nije dovoljno samo da znaš ti kunu valla i Kuran da čitaš. Da znaš doma majka da počitуваš, da izemeš smukalka na majka da ismukaš, da mu pomogneš na tatko. Ti go učime da ti bude čovek, ti ne znaš što da praviš. I kakva volja nije će imame, kakvo ohrabruvanje će ima čovek koja ti se trudiš za čelano tvoje, a ti vikaš, a mi je gajle mene. Allah da ne se čuva, samo Allah da ne naselamet. Ja se plašam, ova situacija, da budeme živi, inša Allah, će biti ušte pogore, ušte pološo. Pošto deteno ti mu davaš pari, ne mu davaš vaspitanje. Mu davaš znanje, ne mu davaš kultura. A znanje bez kulture je kako telo bez duša. Da li čovjek može telo bez duša da vide? Ne može. Da gi zasukame rakavi, da gi vaspitame djeca. Wallahi, sram sme kako muslimani što nosime ovakva vera. Pogledni djeca od našata okolina koji se nemuslimani. Kakvo odnesuvanje imati. Čovjek od tog ti si mi kažu, vlego vo kombe ođa, polno naši djeca sednati, koga beše, koji imaše nastava vo Niko Nestor. I stana reći jedni odgornite, da ne zboram sega po otvoreno, reće dojdi čičko sedni. A naši te sedla se smijat na telefoni. A naši te bea 20, ti je bea 2,3. Pogledaj, na koje deređe si dočekal?
Na koje dereže si dočekal? Da nemaš počet kon postar čovjek. Ama ja, ne je krivo to dete. Ja pa rekam, ne je krivo to dete. Ti si kriv. Ama ti će gi trpiti posljedicite. Wallahi, ti će imaš problem u život. Odem kaj čovjek da mušam rukija. I čovjek veli, pa ovo reče, nikoj pa tatko i mene ne me naučil nešto. Dozvoli dodam pološi patišta. Sve to je mora da me gleda. Wallahi, opravo si. Wallahi, opravo si. Opravo si. Ti dete go ostavaš na ulica. Ne prašavaš kada je, što pravi. I prvo, kakva hrana mu nosiš na dete doma. Wallahi, dete nikoj pa nema da te čuje, da te sluša, ako nosiš doma haram. Zapamti go. Ako dete go raniš to haram, niči mu tekne da ti zavrte na telefon da praša, babe, kako si? Nito će go interesira za tebe. Vidiš, ti si go vospital so haram, a so haram nema bereket. Podobro malo da je, halal da bide, će vidiš kako početi, Allah će mu omekne srce da te počitava dete. Zato, ja ju ladina amenu, o vernici, čuvajte se sebe si i vašite familiju od džehennemski ogan. Kullukum ra'in, rekao pejgamber sallallahu hadis Muslim, svi ste vi čobani i pastiri i ovčari i svi te vi imate vaše stado. Imamo tima stado i ti je odgovoren za džematot. Odgovoren, ako ne mrazat luđe. A Wallahi, ako me mrazat. A mi će zborime istina do sudni den. Allah je svjedok. Ja sam uveden da postoji džennet i džehennem. Postoji džennet i džehennem. I da Allah sve dželle, ako sme iskreni, će ne nagradi. Ako ne sme iskreni, Allah će ne kazni i će nego vrati u našoj familiji. Kažu Ibn Kajm al-Džozić, završam, u jedna knjiga se vika Sifetu Safe. Imaš jedan kralj, mnogo bogat, a imaš je samo jedna čerka. Site dunjalučki zadovoljstva i gi zadovoluvaše. I udovoluvaše. Što će pobaraš i davaše. Jedan den vi kad čerka mu pominuvaše popat, a vo nivnata blizina živeješe pobožen čovjek. Pobožen čovjek. I to učeše naglas Sura Tahrim 6. ajet. O vernici, čuvajte se sebe si i vašite familiju od džehennemski ogan, čije gorivo će biti od lužetu i kamenjata. I to im reče, naslugite, zastanete sakam da slušnam uštednaš. Tak Allah sakal. To je povtorno pobožni od doma čita Kuran. Moramo te arapski razbirat. O vernici, čuvajte se sebe i vaše familije od džehennem, čije gorivo će biti od lužetu i kamenjata. I tako slušna, potaša kaj tatko i. Reče, tatko moj. Reče, slušnav da kaj ima džehennem, čije gorivo će biti od luže i kamenja, da? Reče, da. Zašto tatko ne misli kažem da kaj ima džehennem? Zašto samo mi dava žadenje, pijenje i site zadovoljstva? Samo dunja, prvo poluvreme, ahiret večer? Wallahi, o tatko moj, od svega natamu nema da spijam na meka postela. Od svega nema da jadam slatka hrana. Nema da oblekuvam ukrasnja ništa. Sve dodeka ne znam da li moje to mjesto će biti džennet i džehennem. Nauči go dete ima džennet, ima džehennem. Ako pravi dobro, pohvali go, nagradi go. Ako pravi lošo, kazni go. Kazni go. Znate starite kako vika? Čujete ko te od džennet. Može biti to, ne je toliko taka, ama ima i vistina. Ima i vistina. Mi znamo našite školi kakve kako imaše disciplina. Kako da s njima početi? Ova je široka i bolna tema. Ja sam opravam dova na Allah azza wa jelle. Allah azza wa jelle da ne kazni za zulum od na zulumčarite, na beljata, na nevolnicite, na onije koji, ovo je amanet dar koji Allah im go dal, el malu wal banune zinetu l hajati dunja, na vistina bogatstvo to i deseta se ukras, ama i deseta i se najgolem tvoj dušman i za tebe i dodeka si živ, a ima i ko će umreš u grobišta, wallahi, ako nego vospitaš dete i ko će na dunja, ko će ti umreš, to bide na dunja pravi beli i tebe će imaš kaznavo grob, kako što će ima nagrada onoj roditelj koji će go vospita dete, pa roditelj od tebe grob i dete to veli, Allah prosti mu na babet, Allah daj mu džennet, podeli sadaka. Rekao pejgamber sallallahu alaihi wa sallam. Govorimo Allah azza wa jalla da popravi naša sostojba kon dobro, da ne upati kon ona što je dobro i da go sledime to dobro, da ne go pokaže zlo to kako zlo, da go izbegnuvame. Govorimo Allah azza wa jalla da napravi da ni ovozmoži da živeme i da umreme kako muslimani su šahadet v usta la ilaha illallah wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu.